Tuhin phat aban a chalui ding, houlimna ti dam, kipa thilpeh ti dam, hiche hin, houbung te amasan tin, houbung te ban hin, PYF te, chuteng le PWF te, nangho hung kilha diu hin tin. Chujou teng le chun EMPYF langa hi, EMPYF te khat hin tin, Sugnu Gambi EMPYF. Nangho hung hi diu ahi. Phat masapen in, tuni Gollhang Haopu chule nungah Binghoi. Amani Pathen pangthing a kichenna chungchang a hung kalson, sah le lhang a u le nao chule houbung min a hung hi henlang, society min hi henlang, michang a hijongle hung kalson te ho jouse, houbung thalheng in kangailut nau chibai kahin bol e. Keiho a kipat a nunglam se sim louvin, malam se a hin, Pathen dan theng a jineina nei hi pasal tu hi athum channa hung hi mai thei ahi. Abang lam pen in houbung chairman pa hung in tin, hiche chu hepehdohna hin nei pei pei le phante. Chuchu hin akhatna, anina in houbung in, tuchung houpu kin a hin imacha panpina ding dang chu kanei pouvin. Tua kahin piu khat chu ahin, anina chun, ipi ham houbung a dinga man thei dinga lom, mai hihen lang ahilou le property themthem hijongle, chule tha le jung hijongle, chu jouse hi houbung in kapanpi nau, kabol thei sun u chu ahi. Hijeh chun thu tampi jong seipong katin, achaina in Pathen lungset in amani jong Pathen in phatthei boh hen intin, houbung ten kabol thei sun uva kabol te ho hi Pathen min jal a loupi tah in asanpi diu. Houbung ten kabol thei sun uva phatthei kaboh nau chu, akichen sung lhon a Pathen dan a akichen lhon pa hi asubul in lhon a, cha le nao hihen lang, nei le ngah lam hijongle, Pathen phatthei boh jing tahen ti chu houbung te min a phatthei kaboh nau, hichan chu hitante, chomcha houlimna. Kakipah le uve. Hitabang kin loupi Pathen hou dan theng a kichenna. Gollhang Haopu, pa vang tinai pouvin kati, kahin he jing uvin. Gollhang Haopu, ama in chule, ahin neipi ding lou hi. Ahin ngailu a khanglai chankhompi ho jouse. Kakipapi nau sangtah kaphongin. Chule, isei ve nom u chu ahile, ama hi khanglai sunga dinga gollu pen khat banga kagel jing u, tuchan kagel jing khat u chu ahi. Chule khanglai sunga pan hatah lah jing u ahi, tuchan kagel doh jing uvin. Tuni hin mipi ho masanga kaphongdoh uve. Chule, hitabang kin loupi hin kana chunga hin, chule khanglai sunga pan ahi lana chunga hin kakipapi nau le kangailut nau behseh le, khanglai a chankhompi ho in ngailut thilpeh neocha hijongle, kahin toh kahin pe nom uvin, hiche chu secretary pu in, simdohna le pehdohna inei peh uvin tin. Hin sim peh nge. Kichenna theng, kipa thilpeh. Gollhang Lhunkhao Baite le nungah Doibekhoi. Pathen hou dan thenga kichenna nanei lhon thei jeh in, nakhanglai chankhompi hon kahin kipapi uve. Christian insung nom semdoh din, Pathen in phattheina boh lhon tahen. Dated Leisenbung, the 10th January 2020. Best wishes from Leisenbung Presbyterian Youth Fellowship. Chule kahin seibe nom u chu ahile, Gollhang Haopu, ENPYF guideline dungjui a 40 years below hi khanglai member a pang jing ding ahi ti chu ahi. Toh lhon chun, tunia eineipi ding nu koma kasei, kahin thum nau chu ahile, ama hi 40 years alhin kah hi khanglai dinga, panna dinga lom ho jouse a hung pang jing dinga, Tuin fai khanglai member ho jouse, thakeh la, ti mi le hetsahna kahin nei, kakipah uve. Kipa umin, golhang ho pu in, hitabang kin dan thenga, kichenna kin ten ho lunggel anei a, nute ho jong kipana jal a, thilpeh neocha kanei nom uvin. Kagel a hile, golhang ho pu hi, tuchan geiya, aji neilou hi kagel a hile, ngah khat nin phun louvin ti chu atho a, tunia hi, nungah melhoi tah, nu beh hoi ti ding ham na. An kimu in anga hat jeh a melhoi tah khat an kipui lou hin chule jong a jong. Nute member kipena dinga jong golhang ho pun in puilut pi jiuvin jong achunga kipa thu kapoh nge. Tuhin, golhang ho pu le nungah beh hoi hi hung dingdoh intin, chairperson nun, thil chu hin choi lang kipah tah a chi hi. Neina sanpeh hon dinga hung dingdoh hon tia ka. Abana hi EMPYF te hung hi diu hin. Phansan sunpha eipeu koma Pathen thangvahna kahin pe ahi. Kipa umin tuni nikho hin, Eastern Manipur Presbytery Youth Fellowship, EMPYF, a dinga Assistant Leader, Golhang Haopu. Tuni nikho a imou pau hi keiho kalamkai pu ahin. Hijeh chun tuni nikho hin EMPYF te in jong tuni kalamkai pau sana khanglhahna hin kipa um kasauvin, hijeh chun, hoi hijongle thilpeh neokhat kabol nom jeh uva chu, pha hung chonsah ahi. Hijeh chun tohkhompi lamkai hon thil chu hin choi ding uvin lang, hijeh chun kipa umin tin, kichenna kin theng ho ahin nei thei te ho hi, vetton umtah ahi, hijeh chun mi jousen jong akibol jou pon, akichang jou pon, hijongle tuni nikho hin kalamkai pau hi kakipapi behseh uvin, hijeh a chu hiche thilpeh hi kahin nei diu ahi. Hichun, loiten in choi hon in lang, hon le mong pa. Inpi ding kati uvin, chujongle ahithei a jongle, nei ngaisetpi uvin lang, lim jong khatvei ga kilahpi pei pei leng un na, ti hi kahung taona ahi o, Pu Conductor. When Minister pa jong hung jao in tin hile kipa umin tin photo session ahin. Abana sunu ka PMPYF te hung kichai teng le hin, Pathen vahchoi la sa dingin Pa Ngamlen, nei kigot pe la chun kipa umin tin. I Bible in mi jouse lah a kichen hi ja in ngai, ati in, chuti kilom chun tuni in, Golhang Haopu, Assistant Leader, MPYF, chule nungah Behhoi, amani jal a, tunia jong, keiho jouse kichenna, keiho jouse anga kichenna ja a um jeh, amani chunga kipa thu isei uvin, chujongle Pathen ithangvah uvin e. Sunu Gambih, EMPYF te, hiche tabang tin gon na a, kona, ngailut kona, nekha kamu chun. Kakihouvin, sele phale, leader kanoi jin. Thilpeh khat ni lentah abol u te. Hichu kanopna cheh u ahin. Ahinla, akhohna khat chu. Dan, kiloikhomna khat ni dan khat anom khat ahin. Thilpeh lentah peh ding chu kanop lheh vangin. Alentah chu anei thei tapon. Ajeh chu kadan u chun X hihen lang Y hihen lang Z hijongle thilpeh chu kibang chet ding ti khat ni anom tah jeh in. Thilpeh hi tuni in lentah chu ana hithei tapon, ahinla keiho jouse chun, kangailutna jal uva chu lentah vang peh kana nom u ahi ti chu amasa kaga phondoh in tin. Hichun tuni in, keihon jong, memento khat, mangmo thilpeh dingin khat kahin gom uvin. Hichu chu hin pe ding kating, iti ma bang uvin, chu kahin pe teng ule, camera jong ahung kham kham chu hin kikappi ding kating keihon jong, hin nei hethem uvin lang. Chule, tuin, OB, chule committee member ho, kan kilhonpi ho chu, ahung kam kam. Mun chom a um imu jongle, Sugnu Gambih OB ahilou le, committee member ho, mun chom chom a um imu jongle, hung lhun uvin lang. Eastern Manipur Presbytery Youth Fellowship, Sugnu Gambih, Mangmo Thilpi, Golhang Lhun Ho Baite Alliance Hopu, Assistant Leader ENPYF le, Nungah Bekhoi, Pathen houdan thenga kichenna chunga kakipapi nau hetjing na hiche Mangmo Thilpi hi kahin peuve. Pathen in malam hinkhoa amapui jing hen lang, vangboh jing tahen. Dated Leisandung, 10 January 2020. Presented by ENPYF Sugnu Gambih. Tuni tabang phat pha eipeh uva, amasapen in Hatchungnung Pathen kahin thangvah in. Keiho jong, Gambih a, ama hi Golhang Lhun Ho hi ka leader u ahin, adeh a chu hitabang. Keiho, kani kihou dan uva chu, hitia dan thenga jinei ama le, hiche memento khat eipeh ding kani kiti uvin, tunin aman hitabang a dan Pathen houdan thenga, jin ngai ding, ahin ngai tah jeh in, keiho jong kakipapi vetsahnan, hiche memento hi kahin peh diu ahi. Simdoh ngai ngai kate. Presbyterian Church of India, Eastern Manipur Presbyterian Youth Fellowship, Imphal Gambih, kichenna theng, kipa thilpeh, mi jouse lah a kichen hi ja um hen. Golhang Lhun Ho Baite, Alliance Hopu, le Nungah Doibekhoi, Alliance Bekhoi. Pathen houdan thenga kichenna nanei lhonna, lhonna chunga, Imphal Gambih sunga khonglai nachan khompi hon vetton le kipa um kasa uvin, hijeh chun hiche Mangmo kipa thilpeh hi kahin peuve. Pathen in Christian insung nom semdoh dingin phattheina boh tahen. Dated Leisandung Presbyterian Church, the 10th January 2020. With best compliment from Imphal Gambih ENPYF. Chu, treasurer pen in pi. Te ni ong kong kita mo pa ni. Ahipeh le tuin, phat agom lamkai mang ho jouse chunga jong kipa thu iphong uvin tuin, vachoi la ina sahpeh ding uvin, Pa Ngamlen, aman hin tin. Hiche hung kichai chai teng le hin, houlimna hi Molangte no phat hung le tai. Pa Ngamlen lungset in, aman phat hung kilah tan kipa um inte. Ama thei tivin kipa thu kasei, khanglai lamkai hina a. Hoilang a phat ajot le, gangchal chal in ache jin. Ahung kinung hin, ahung kinung le le. Me siu siu in ahung jin. Hoilang khat a che em kiti hi, chulai veilang a tonu hi. Aga hol to hin tin. Chomkhat, hilai khat a pan in ho poi, luhang thei mong mong te hin. Chulai veilang a tonu jing hin te. Kei jong. Mi adei tah kicheng ahin, hijeh chun la jong idei tah sa ding ahitai. Tulai a la kangainom tah sap la, A Wonderful Savior Jesus ti la khat hi kahin sah ding ahin tin. Jan la pan chun busi kavei kasah. Chai tete na ding ahi. Jingkah vel jong kan sah ahitai, kan sah doh ngei ding ahi. Ama jinei kakipah behseh jeh a chun a. O, pui kin jinei lou ding tam kati le. Ama jinei kakipah val in, nasa jong kahi poi ahinla. Kakipah val jeh a chu la kan sah ding, mi akipah val la sah jing ahi. Abul a, abul a. His brightness transported I rise to meet him in clouds of the sky. He is Na lasa kahet apat ni hin. Nabol thei le jeng in. Dama le Pi Phaicham pa teu khun bis nang changse nabol sang le ning lhing tauvin tin. Nabol sa na dingin kan dei le jeng in. Ahi pi jong le tuin, ihet ding u khat chu hesa thupun. Tubana hi, tua hi mou lam ten phat nanei diu hin tin. Amaho nanei chai chai ding le tunia program a phat in thum ho chu. Abancha kan tol ding hitan. Ana ngah lal pou tin. Phat hi kichai tuka hi tua mai tai na pan diu hin tin. Tua hi mou lam ten phat nan la chai chai ding le. Tunia phat in thum, gup tabang sagi tabang umin. Nangho sese hi phat abancha nung kitol diu hi ti jong chu na sumil pou tin. Ahi pi jong le tuni, kadei tau, mi tamten beng hoi hi, doi beng hoi tiu le, eiho Thadou pau ti dam hilou le, Haokip lamkai lang ho hin, kasei thei peh uvin. Hijeh chun Vaiphei lang ho a nui nui jeng uvin na. Hijeh chun doi ti loi na, dei ti loi pi ham. Amin u hi, min hi kasei thei peh uvin pronunciation hi, hijeh hi, keiho hin Hohoi kan ti diu hung hitan tin na. Hijeh chun Hohoi anungsang ho ti tau tin mou lam te ahung jouse, lungset tah in, khatvei hung dingdoh leu chun kipa min ti mi ijat hung ding tau ham khatvei. Mi ijat hung tau ham. Amaho sese hi mou lam te ahi ve o. Hichu mipin, kavang het nom in tin. Ahi pi jong le tuin, houlimna nei dingin, mou lam te koi pen hi diu ham. Nangho phat hung kilah thei leu chun kipa min tin. Kipa um kasa, kei hi di cheng tu kha conductor in hi jou ta, ka thai don a, achung kipa thu ka va gen a. Tuni hun a hin, ka chanu Bikhoi dan a conductor in a gen jou ta, pau dan ham dan a hin, akibat lou ziakin, doi Bikhoi chu tuin nangho hoi le ti le nung ai ta, tin ka pe tha pi ka va po hi na mo. Tuni in hun pha Lalpa nei pi, anu lamte, mou lamte kaiya ka gen nung sao lou cha va gen ka tin. I time kha, pung 2 ati ahi ziakin, minute 5 na vat ziakin, mo mo tak mai hung gen ka tin. Dan lama ka anga la gen tate, ka pate khan, lai ka mol sa ka pate khan, tua chu hita diu ti ka ngaitona anei chu. Adik ma a, Vaiphei sunga chun, abing abing in, ana ti um a, Vanglo sunga, Vanglo chapa ahi. Jani in, ka gang, ti tang ka tin jani khan, atar pa hi, pa ka sa tuni in, ka gang ahi ziakin, ka gang Thangsei toh, ka ni, Thilhingte nupa kingin, jani kal pe dok ta ka chanu. Pathen in hun pha eipe jeh un hun mantam tang mai i chanu hi lungdam um ka sa, abik tang mai ka chanu nu chungchang hi gen ing ka tin, adang chu ha gen sa pong ka ta. Pate na gen gu lu khan mi pau tam vak lou, gen le gen vak lou, sak le sa tam vak lou hi ati uva, dik ka sa ka ni le, anu lamkai a chun akimai ngam sak lou in ka hi, ei ziakin tuni in, ka ni le ka gang hi, ka chanu chunga hin, la nau ahi jeh chun ka tupa, Haopu hi, ka ni le ka gang, kam tam mang lou ahi na tu va dan khan ka heta, ka pate kipat in, ka tupa Haopu hi le, kam tam mang ding ka ngaitona um po. Ale upate chun, Sialkang le Sialkang, Loikang le Loikang ti hi diu ti ka chanu hi akam atam vak po. Ahi ziakin tuni in ka chanu toh, ka tupa Haopu hin, kam tam lam kijil a, nu le pa ho phat le jing le jing pha ka sa. Mi tamtah in ji le cha anei chu, midang a tangval a khangtou lai chu nu le pa la ho kha. Ji hung nei ta pu le anu ho kha, ahung kidang a mo, nu le pa ho kha, biak dan kha hung chun ta, nu ta ziakin, nu, pa, hitin ba khosang kal, hitin ba ding kal ti hi, ka tupa Haopu, kopi la nei ma anga nanga, la changse ta lom lai la, la nu le pa la ron banga lom ta louvin, ka chanu toh khosa ding nei ta ziak un, tuni in, la kopi le ji a ding ngaito komin, ka ni le ka gang le, insunga tu le chate ho, khankho le tu dan teni danga, la sana khangdong hun la lama lai gu la mang lou dingin, ka chanu ziak un tunin ka chanu, kam tam lou mang kim le le, kam tam la kijil u, ka tupa Haopu, kam tam lou chim leu chun kam tam la kijil ding e tunin ka va gen nom a. Abikin, ka tupa Haopu hi, mission lamkai a nasepna jouse, department jouse, mopohna nei ka ti, ka mu in, lungdam um ka sa, la nasepna vante u sem jom jel a, Pathen lalgam na nasepna te ho, hung tak mai a, tu hi nga mai lou a, sem jom ding e, hung lou na bin din. I ka jom a chun, ka chanu chungchang hi, va kel ka ti leng ka chanu hi. Tek se tek chu ni tin a gen u. Jeh tak lai ka lak pa hi, ka u ka nau lak ngon ahi. Tek se tek chu ni tin a ti va chanu tha ko nei ta ko le. A khosung mi hem, a khohiang hem hem mi a chun. Anu ding, anung lam ding kabolpi u, tuni naopang cha kahi, tute toh le phatcha le kahoulim man pouva, kachanu Biakhoi hi, anung ama ding bolpi, goleng le kahi thei nai bou, kani le kagang in, tunung le kachanu hi, anung ama ding kahung bolpi u le le, eingaithem peh uvin mo, kani le kagang ding kahung bolpi in tin, chun, Kale hetna hi ana pa kisa, haosapu le, committee te le council te chungin, Jeleisang bung hi kalsonna kahung nei, pu ko le mang dinga, nau le ka tupa pa ha pu jala, Lucifer hi, ko le sa ka mai, ko mang ding. Te kani le, sopi khenkhat tu le cha khenkhat ten, jani khan anu apa te jeh kha mo tuni bang ti hi, eingaina lou hung kalson lou ding mo ti hi, na ngaitona hung ding kagingcha, tute khenkhat ho hi, government sepna, alou thei lou a, kum khat kahi na, kakiton in, ajon lou hung nei ta dingin, kachanu tuni in, katupa pa le kachanu loma, hung kalson thei lou hi, ti song pon in lang, katu Haopu le, kachanu Biakhoi hi, Pathen in malsom in tin, insung hile, khotang hile, gam hile, nam a dinga, kochom a dinga, mi phachom thei tah dingin, Pathen masot a, Pathen kha, amakaitu pansak a, hung kisa dingin, kadeisahna kahung la thei lang, dan a, ading cheng cheng kha nungah te hi chu, kachanu a dingin, asopi te hi, apasal ading cheng cheng kha, katupa a dingin, apute kahi uva, numei nupi ding cheng cheng kha, katupa a dingin, api te hita, Biakhoi a dingin, api um a, anu te, amu, ti chu in tin tuni in, Pu Lamkai a tileng, kachanu jal a, Pu Kut kiti, Lamkai ko ke, ti chu in tin, gen kit um thei ja, hun mol mo tak ma gen hi jikin, kagen kit kasa kit um le Pathen in kingaithem in, i gam te kachanu jal a, i pu le kapu ngaithem tai ti, kachanu le katupa, Pathen in malsom tai o, chu chu kasa kit. Tamtam ni kithep chu ani ti sa din. Mi kamtam mama isei khel jong tam, isei kha jong tam na. Mi ngailut jong chan hi ti chu aphot chen thukim thu kisel gu chan seidoh in. Ti chu phatechan ji hon ti ti chu themkhat kaga seidoh nom kit in tin. Kipa min Gollhang Haopu hi kum khat sunga 365 um hin chai um man lou hin. Sepai natoh le, langa mission field a natoh le. Achuni kal a nungah langa boi kit ji le tahi, kum thum kei a um man ji lou kisei mo ji ji hin aloi le gol dong atam in. Kipa min ipi jong le tuin houlimna, phat chomcha chai nape diu hin tin. Amasapen a dingin MPTO first RIP 2011 batch. Amaho hi RIP ho, amaho 2011 batch ho hin phat hin la uvin tin, ani channa hin HPB Thangting area hon hin la uvin tin, athumna in M Tambak Baptist Church hon hin la uvin tin, alina in Imphal Gambi, chi chi tai. TSCY hon hin la uvin tin, chuteng le HPB choir hin la uvin tin, chuteng le S Nabil Local Church hon hin la diu ahi. Hiche chen chu ban ban a in atol diu tan tin, 2011 batch ho na, phat pe tauve. Asalama, atohkhompi, Manipur Police Telecommunication Organization a atohkhompi ho kahiuvin. Tunia Haopun hitabanga golvah bol hi, keiho jong kakipah uvin, kakipapi vetsahna thil khat pe ding kanom uvin, hichun loi le pai ho hung hon hung joi uvin lang, kipa thil pehna chu pedoh uvin phante. Chubana, keiho hi, tutua hi, First RB a active sa kum na hin kaina le ji uvin, battalion langa jong kasap uvin, sum themkhat ahin don uvin, chong chu pedohna hin nei na le phante. Sepai le ti uvin akhal thei mama e, minute khat jong lut hin. Hitabang ho hi jeh a police dinga ana dei uve, the government in. Amaho chunga jong kipa thilpeh hoitah tah ipe jeh uvin kipa thu iphong uve, abanin HPB Thangting area. Masapen in, hitabang phat pha eipeh uva Pakai Pathen thangvah in umhen lang. Tuna Gollhang Haopu ama le Biakhoi, Pu Danthenga kichenna hon ahin, Thangting area Hallelujah Prayer Band in jong kakipapi mama jeng uvin. Jongle ama jong hi Hallelujah Prayer Band Thangting area hi ama jong member khat ahi in. Tuna jong member khat in ji aneina chungchang a phone kakipah uvin. Kakipana jal uva chu thilpeh neocha khat hijongle kapeh nom uvin. Hichu secretary pun hin choi hen lang. Abana kahung kihi kitna chu hile, Taimolpei tampa nga tia kahung houlim kit ahi in. Hichun, tuna Haopu, le Deihoi houdan thenga kichenna anei na chunga hin, Volpei Tangpang houbung mite jong ngailutna neitah a, in min pah thei jeh uvin jong, min pah thei a ka um jeh uvin jong, amani jal in kipa thu kahin phong in, amani jong Pathen in phatthei boh hon hen lang. Cha le nao in jong Pathen phatthei boh hon hen lang. Jongle nei le ngah in jong Pathen phatthei boh hon hen lang. Lhang sunga dinga jong, chule gam sunga dinga, chule khosung le veng sunga dingin jong manchah pha, tumasanga manchah pha hi hon bangin, amani jong Pathen in mapui jing hen ti chu kaga seidoh nom ahin. Houbung, Molpei Tangpang houbung a ding hen lang chule HPB Thangthing area ding jongle, hichu secretary pu in. Langkhat a houbung secretary jong ahin, keiho Molpei Tangpang a dinga ahi. Chujongle HPB a dinga jong secretary khat ahi. Aman kipe chu in pe leu, in pe leu, kipa min pe, chu keiho phat chai nei tante. I lamkai teni lunggel nei ten, naosen ding tingkong man chon. Themkhat na han jep he tin lunggel anei te hon in kipa min, kipa thilpeh hoi tah tah le houlimna chomcha nei hon jal in amani chunga kipa thu i phong uvin. Tuni a Senaphi Local Church na ko te. Tuni nikho a, hiche houpu jinei na ding chunga, keiho houbung in jong ngailut tah a, ihin kicheh uvin, ama chunga jong kipa thu kahin sei in Pathen kathangvah kit uve. Hijeh chun keiho jong ngailutna jal a ihin keh jeh chun, ngailutna jal a thil neocha kape nom uvin, athil in hin chom man u lang pha ding in, athil a kachom man talou jeh in, envelope neocha khat hi kahin pe nom e. Kipa me. Chen chu tante. Yes. Yes, Nabil Local Church houbung chairman pa. Ajo chu naosen na ding in tua hi naovon cho na ding ahin pe in kipa me. Tuin, akikou gil lai chana hi thilpeh jong gil cheh cheh ding le kilom in. Tuin abanin TSCYF, Thangting Area Christian Youth Fellowship ho, phat ana pe kit taute. Amasapen pen in nikho pha, dam neipe pa Pathen thangvahna kape masapen in ahi. Phat hi akino in, kei jong kakino ahi. Kahung masang a pat a phat kahin gao thu mai ta. Anu kha pen kachang kit in, kei bana hin kadang ni um in. Gei a kigei vang la, kanu deh siu la sei nge kati ahitai. Amasa in kei popo le, chang a chang ni sia da di kati ahin. Kahi vai gei nga lei phat na chu, tam ding kasei got e. Kipa aum e, tuni hi bui kipa nikho ahin, hiche hin, amasa in, hiche loipa houpu hi, ajo a thusei ho in, jinei lou ding tam ti jong nagel. Keiho hi gasei dinga chu kum 40 lhing ding chet chet, gollhang chapang cha cha jinei kei in. Hia hi kum 30 hung val le, tulai ma gollhang hon alham a, na, ajinei talou ding dan agel. Hinai sai lou hi, keiho lungsunga lungmonna kanei u hi. Na, veleu chu. Nihet jing diu hi na, chuchu chu. Um, ahi jeh a chu, akiolmo lou tina ahi chu. Kum 30 val gollhang ho hi olmo lou hi. Nungah kum 30 val ho vang chu bui thim mei thei intin. Gollhang kum 30 val ho chu bui lou tina ahi chu na. Olmo lou tina ahi. Alham a ana gel ding diu. Ele nungah gollhang ho hi mun chom chom a hon jong. Ajeh chu kum 80, 90 a jinei ho hi upai neilou hi uva khat ahel doh sunsun chu. Bol thu policy man jiu hi na. Hia chu ajinei a ho hi, hichu ahi mau hi. Hichun kipa uvin tuni hin, hiche loipa houpu hi, kum hoi insung family a, jinei dan a jong, hiche lhang sunga dinga hi jinei dan a hi, ahoi pen a kahet loi khat ahi in. Tuti a jinei jouse, numei thum dan a kilha, pasal khat dan a jinei, abana um pa dan a jinei kit ding. Na, kinepna hi chu. Chutabang ho hi, mo um be be lou ahi in. Keiho insung jong khu, dor jong kaphah ding chet vang uva hi, a last pen a kei hi na na ai, i khat lou na na ahi na. Mi khat pu ga kilha le kingan si dan jeng na. Adang sese, ahinla tunia hi, Hoipa Haopu hi, mo insung hi, abon cheh a bol, so, Pathen dan thenga, tia jinei soh kei ding ti hi, nu le pan jong, ahilou le chaten jong, agel lou, chule, beton thei family ahi ti kalah pon ahi. Chule abana, ama hi, area hin, Thangting Area Christian Youth Fellowship hi interdenomination kiloikhomna, kho 40 val ahi, denomination 16, 17 lang hi kiloikhom ahi. Kum 14, 15 vel hung che tan, hiche sunga hin, Pathen jal in Pathen dan thenga, ajinei, akilha ti ho hi aumin. Hiche hi, tu a list chu vang khat tapon 50 something vel ahi tai na. Kipana kahin pe doh mong mong ahi. Hiche lai kiloikhomna a dinga hi ama jong hi lamkai lui te khat ahi tai. Hia chu lhang sunga hi ama hin government servant ahi nunga jong hi lhang sunga hi program jouse a miss kha lou ahi na. Adang thei jing chule thupi ho jong alah jeh a tilkhouna ahilou le advisor jong khat sot a kana man u ahin. Hia chu ajou a chu atohna ho, gamdung gamvai a mun tamtah atohna jouse seiphatna ahi jingin na. Ama hi seiphatna lekha chu vang sim ngai lou ahitai. Tuna hi apura mi jouse seiphatna ahi jingin na. Vet ton thei, ton thei lou ti chu, ahi a hung dingdoh jouse chu nahet lou ahitai. Tunia hi memento chu jong e bang bang ni ma din na. Hia chu hiche blessing ho khu ipi pi ham aga ahi ti chu na. Cha le nao a damtheina, sil le chenna, nichen ponsil ijakai jouse a blessing ahi ding na. Hia chu dan a jinei hi papa chu ni. Hichu, chapang cha kihi jongle, kin a tung kahet ahi. Dan a jinei chu atun dan a chu kem ti ahile, tua jong Pathen jal a, um le bel nei le gou, kin chu ni ti jongle tua ahi na. Pathen jal a chu, mompa ni akaikhum le, ya na Pathen ahi ta chu. Neo jo din ana ngai, Pathen sa ni na ma hi le, neo jo lam ana hi jep hi jongle na. Kihou tabang dia pa bali sa nei hi in. Hia chu dan a jinei hi, nei le gou thil jouse a jong chule, mi jousen blessing phattheibohna hi, aga hi ol ol a kidong toto hi ta chu pa hi na. Kile po lang gut thim thim hi ti blessing ho hi na. Aga hi ol ol a kidong toto hin damtheina ho jong phattheina ho jong kidong toto hi in. Ahinla, pa khat kum kum le Satan hung bijap ji ham. Jan a khat ni la chun kachanu, ajan kani le kaimu hi. Kajinu kong kisi di chen ne. Ahivangin, hiche ilunghan, ilung oilouna ahung um got kon teng le, ipi a phatchom ham, iti na hile, memento ikipe ho le, kakichen hun a banner ka room sunga ho le ta ka tai. Hichu ka ga vet phat le, kei ka banner kakijih chu ipi ham tile, pasal in numei jia akimu teng nunnom ahitan, hijeh chun Pakai a kon lunglhaina akimu e. Chu ka ga sim phat le, kalunghan a jouse bei kei ji tai. Phat le chun dan a jinei ho hi, vet ti lou le, loipa u pu jong hi, loinu hi, adam ahile, lunghang le ong le kiu jong ani lou mai thei hi, hiche phatna khat ahi na. Hia hi, ajipa, ju ne lou ho, nisa kichim lou mi ho, jite ho, hia vang pao hi kiang ka ga pon lou nom ahi. Hichun tuni hin, area ten jong kipa thilpeh khat kahin nei ding u ahin. Hiche a hi phattheiboh channa ahin. Hiche kihoupi ding ahile, Vice Pa hin choi in tin, thil dang ho hi, bial lian tah tah kiti ho na. Blanket sa that that kiti ho hi, kichoh thei hi. Memento kihoupi ho hi, inei vang a kichoh thei lou hi. MLA pa nang a kimoh choh thei lou na. Hia chu ajih them pa nang memento a chang a dia kisih thei lou e. Hia chu hi atongdoh hon bou na chang thei. Mi jouse moh chan chan thei poi ti. Kaga phondoh te ahin. Hichan chu neo khat kaga sei ahin. Vice Pa in simdoh nei hi nei tin chu chu kahin pe un le. Kihou pat kichai na hung dei tai. Kichenna theng kipa thilpeh. Golhang Lunkhao Baite alias Hopu le Nungah Doibekkhoi alias Bekkhoi. Thangting gamkul sunga cheng, nitnom tangkho nalam khompi lhon naloi le gol thannou chengin tunin kalhau ve nasa nathang lhon. Chungmang Pathen in nakan khom lhonna, kichenna theng, dan khao chu damsunga hamjang phatnan nei lhon tan. Dated Leisanbung, the 10th January 2020, with best compliment from Thangting Area Christian Fellowship, TACYF. Memento an ti hon le kei chun lungset thimthu lal hung kipang jeng hon le. Thimthu an lal hon ham kati hin, memento kun ten an ti hon le. Lamkai teni sunga jong kipa thu i phong kit uvin, aban hin tuin. HBB Choir, Hallelujah Prayer Band Choir. Gollhang Houpu hi sepai jong ahin, houbung sunga natoh, chuteng choir member jong hi kit le kilom in, lasa jong them le kilom in na. HPB choir jong kipa thilpeh pe nom le kilom in, mo phan pe uvin ahi. Kipa umin, kei hi comedy kibol thei kei hi. Kamasanga chu pastor thi min, kei hi album thana kan chai ding ahi. Tunin Pathen dan theng kin loupi tah hin nei dinga, hitabang loipa hi. Ka tohkhompi ho. Ajou a chu HPB khat kikou ahi. Ahitan, tua HPB anina kan hin chen ding. Choir, Thangting area, HPB choir kahiuvin. Hallelujah Prayer Band Choir, Thangting area, ana kithudoh, kum ni kum thum masanga cha chu ana kiphutdoh pan ahin. Hitabang program kin gon mai um jing kei hen lang, kidim jing kei jongle, ko kasa poi. Mi jat ham khat, keiho choir member sunga jong, dan thenga lhahdoh, dan thenga kichen ti hi aum in. Tui kichenna dinga chun chu tuni hi apatna ahin, lhahdoh vang hi numei lam hi tamtah pi khat Pathen jal le ana kilhahdoh thei tan. HPB hi ahi ahile, nampi sunga dinga, every Thursday, first month a hi taokhom kinei ji ahin, chua hin jo kham kham in Thangting area in, midang area ho vang chun chu Hallelujah Prayer Band ahin, anei dingin katahsan pon, tuni chan gei hin jong kihe pon. Koima in jong aha het behseh lou, an interdenominational kiloikhomna, Hallelujah Prayer Band nampi a dinga taokhom choir nei thei sun chu Thangting area eiho bou ihiuvin. Pathen jal in, tuni loipa, keiho dinga jong kasah lut tau, loipa Houpu hi choir a dinga jong munpi um tah, lhagao lama dinga jong munpi um tah ahin. Phatseina ngai si na hi jeh chun phatseina hi tamtah hin bol da tang kati. Ama hi, mabana jong choir a hi eihung active masanga banga eihung panlah kit jing kei ding uva jong Pakai mina jong iti ahin, tuni hin kipa thilpeh tamtah kape nom uvin, ajou a masang langa ho in sei bangin, thil themcha kana seisa um jeh chun, tunia hi mangmo thilpeh a memento kahin pe ding u ahin, chuchu kahin nei diu ahin, treasurer nu hin choi in tin, chuchu kahin pe diu ahi, kichen ding ahitai. Hallelujah Prayer Band Choir, Thangting area, Churachandpur, Gollhang Lhunkhohao Baite Alliance Houpu le nungah Doibiakhoi, Biakhoi. Pathen houdan thenga kichenna kin theng naneina chung kona, nalolngai HPB Choir chungin kipapina sangpen in hiche hi mangmo thilpeh in kahin peuve. Anglai koina kum sot bou bang manpi lhon in lang, mangjing kai mi seh lei vang ko, damlai lungtu phei kum na sun khom lhon na ding, kidam nudam cha le nao nei le gou bing chu mangpan, van phattheinan hamjal hin bol lhon tan. Dated Leisin Bung, 10/12/2020, deisahna Ningchan, HPB Choir Thangting area. Nu Lily aman Pathen vahchoi la khat ina sapi uvin tin, cheu teng kipa thuseina Pu Jangthang bepa in anei ding, cheu teng le phat ina chai diu tante. achaina hi, insung bepa, Pa Jamkhothang hiding, ama phat hung kilo tale, kipa um inte. Tabang phat pha, phat hai eipeuva, masan Pa Pathen chu loupina chang hen lang. Tuni, Pa Haopu le Nu Hohoi, Bekhoi. Program a, hung kalson ho. Mi hi, khotil chanin hung kiminpha jou ponte, ahinla, Pathen lungsetna jalin, Pa Haopu le Nu Bek hi, mite hon, mi jousen eingailu soh kei uvin, ichennau hi, tu, ei Manipur sung hi, tuni hi ikim tauve, tileng. Muntin district jouse ahin, aita kimu khalou jong, kimu touvin, program jong eilolhin sah uvin ahile, Nu Bebek le Pa Haopu ahin, amani jalin Pa Pathen chu loupina ahi. In, chule, tunia hung khom nu le pa, nungah gollhang ho, ihi ding. Ikin te ho, iboina te ho, tamtah te ho, hita a. Sum le pai senga, nei le gou senga, hitobang tuni program a hi, hung kalsonpi te ho jalin, na sei jou lou kipa insung mite a kon kan hi. Chule abana, tuchung, tuni, tuchung program ahin, houbung langa hin thumna aga kinei lai chun, tuni kimanchahna ding ahin, janhi langa pat a chu hung kimangcha ahitan, houbung property ho, nei le gou ho jouse, houbung mite ho, Pathen lungsetna jal a, chunga houbung te ho hahsatna, ahilouleh boina tamtah um, houbung te ho tamtah eikithopina chungchang a, phat te ho, thil le lo te ho, amaho, khosung mi ahi vang, houbung atuma um ahitah jeh chun, houbung te ho koma akithum lai chun, amahon phalna eipeuvin ahile, houbung te ho jouse chunga kipa thu kahin phong in e. Tuin, aban min hung chai katin, insung mite hon jong kipa thilpeh kanei nom uvin. Chu, Reverend Jangpao, Benu le Anu in, ina toh khan tin sunga hin, ban ban hin, khan la kipa min tin. Jangpao, ai te, nang hin, hung ding doh te, kipa min tin. Abanin, Houpu, apu, Pu Jangmang, hung dingdoh peh le kipa min te. Ajole, Pu Nengjang, ama jong, abana dingin, eina kigot peh le, ante. Aban na cha la kin ho te. Khanglai te ho hi, Houpu, asan a khang chan kopi te ho hi, thil neo cha cha pi ding chu, ya, ahi jeh chun tuin, tan ko ko ho hi, phat lou sot lou hin hung dingdoh pai leu chun, kipa min tin, EMPYF ahin, Imphal Bial EMPYF ahin, Thangting Area Youth Fellowship ho ahin, Leisandung Khanglai te ahin, Bikhonom Khanglai te ahin, aban ban in, hung leu chun kipa um intin tuin, ENPYF leader ho khat hung lah kit leu chun kipa um inte. Imphal Gambih ENPYF ho, support san um leu chun kipa um inte. Imphal Bial. Umlou lah banin, target u tin, Thangting Area Youth Fellowship te. Leisanbung Khanglai te bana hung dingin. Bana hung dingin B Khonung Khanglai te. B Khonung Khanglai te umlou ham? Um talou le, chu lou lang le, na kimuto kit dan tin. Kipa um tah in, tuchung marriage kin a, kin chungchang a, lasa a hung panpi te ho jong thilpeh tam hijongle, kin khat chu kan bol nom uvin. Pu Boijang Haokip le Nungah Athing Haokip, mani chu, mani le, nga hin, ani hon in din mo, kipa um inte. Thilpehna chu chen chun ana ngah u hitin. Tuchung lasa lah hin Pa Ngamlen le Nu Lily hi an bol jou lou diu ahi. Nom ana sah hon da tan tin, amani hi insung mi tia chu imacha kan bol lou ahi. Iham tia lhaset hon lang le, jou an ne, jou lang le, kimuto thei hin tin. Oi sah lou diu ahi. Tuin, adeh in tuni hung kalson ho hi, aja kasei bang in. Pathen lungsetna ichanna te ho hi akidang in. Tuni gul le gai te ho hi, iti ding ham ina ti lai tah chun Pathen in alam, ilampi ding u ahin gong kit in ahile. Kipa um in, gul le gai te um lou hel a, tachu nisa, emsel a, sumpi nisa, kivei u tin na. Ithu te ho hi, itaona te ho, ithumna te ho hi, Pathen in eibulhit pi ve ti chu, avel a kaphondoh nom ahin, kivah hin. Insunga hin, hiho hi, chanu tamte kahiuve. Tute hon, tuni hilai a, hung sese hi, golvah ankong hi, tute hin, kinganse hi, kivah hin, ahung khom jouse hin, atui, atui lou, kipo tin, ngailut ankong hi, Pa Haopu le Nu Bekhoi ngailutna jal a, ankong hi isoh khom soh kei dingin, Pakai min in kahin tem u ahi. Tua kilhon chun, kei hi, keiho batch a hi, apao lou te chu kahi. Apao lou te lah chu kei ahung tam tam dong kahi. Ahivang hiche chu kahin sei lou ahi. Kipa um in phat phaipeh te ho jal in Pathen chu avel in kathangvah in, achaina dingin, Nu Bebek, Bekhoi nu, le na, anu le apa um ai le, hilanga hin, ala, achaina jong ahitan, photo session hi na. langa Pa Thangsei le anu ahin, abe teni kahi. Lim hi khat hi kap pe ve kati, chu chu keiho kap thei na tante. Kamu lou chu hai ne. Kei la ha dan tan. One, two, three, kan. Hung po, po. Ngai po. Ngai to. Ngai to, ngai to. Ready, one, two. Okay. Hiti bang chun phat jouse chai theina ding uvin Pathen henga thangvahna le ngailutna kong jo khom dingin taona Upa Jamlun aman Pathen henga taona neipiu intin, tunia dinga phat ichainau mi tante. Phat jouse ingailu uva, kathumnau le kataonau phatthei boh eilou hipiu ka Pathen namin loupi kahin thangvah e. Tunia hiche kin thengte ho kantohna chungchanga nangman nakimangcha ho jouse nangman phatthei naboh a, ahung kikhom mipite ho nangma kona hi phat te ho achai tah a nangman neipanpi kit un namin loupi kahin thangvah e. Tua hi nachate hon tahsan ko jong lou thei kahi pouve. Ahung kikhom mipite ho jouse hon adeh nuneh in hiche ankong te ho kahin sokhom u ahi jeh chun, hiche ankong sokhom te ho hi aum jouse dinga thisan le phe louva pena, nalama kingailutna le tahsa kingailutna ahi theina dingin, nangman kaneh kalon ding te ho jouse nangman phatthei ding nanga kahin thum kit e. Hiche tahsan kong kahin um jou teng jong hen, u le nao, nu le pa, u le tol a umte ho jouse in lam hung tona, hung kalson ahi jeh chun nangman in lam alhun kahseuva hi genthei hahsa, lungdon umlou hela nanga pa nangman napuilut peh ding jong nang sa kahin thum kit e. O ka Pathen, tua nachate ho, katoh kabolte ho jouseu, mi najal a bolkhel tohkhel, bolkhel nangman hiche jouse chu neingaidam peh in. Hatlou tah natupa na hiche tahsan kong jong tuna kaphattheinauva, kathumna ho, kataona ho jouse phatthei boh peh diuvin, phat chungnung ka Pakai Jesu Christa min kabonchauva ding kahin thum e. Pathen lungdei a Inneinu in amounu alahlut ding masang pen chun, thil dang dang bol thei thei chu sapjana khat anei e. Hijongle tuni ho chu agom lam cha, ipi tin, tin ho mite kiti chu Pathen tahsan thei ding chu, ati chu a chu kai ni chu, man ding tin. Kana hi, songa, Pathen songa, hiche in muna hi neh le chah sil le jakai na kibol le tai ti pa hi, Pathen mina isei ngam pi lai seidoh nom uvin tin na. Hiche masangin chun chomkhat kasei nom khat um in, Imphal gamgi te ho hin phat hi ana thum u le anti man te hi Imphal gamgi secretary pa chomkhat phat ana pe tin na. Tuni kipana nikho ahi jeh hin, i kipana bang tah chun mipi masanga seithei hijongleng, houlim chang khat chang ni sei chu kanom ahi in, ahin contractor phat kinoh dungjui chun, phat ahin chot pan kha le, phat ahin Imphal gamgi hin ahin, phat ana kimang man tapon, tuni hin kangaito in ahi le, naote ni, chate ni, jineina dinga ahung kigotna hon hi, sot tah a pat a hung kigong ahi hon tah in, pilhing sena insung khat sem dinga, tunia hi alungtup hon khat ahin molso hon ahi jeh hin, kineppi um kasa in, hijeh hin, Imphal gamgi in jong, Pakai minin, achung uva, kipa thu akisei in, akikipapi in, hichun, tunia, akhang chesa hon a, hiti, kandoi lai, sana khang hinkho phat sunga jong, Pakai lenggam a dinga akalsonna hon le, atohban hon, hin tong jom peh a, Christian insung khat sempi lhing ding le, Christian insung khat a, Pathen loupina phongdoh jing dinga, matha hin tongdoh dingin, amani jong Pathen in phatthei boh intin, phungvuh intin, Pathen in agon bang tah in, numei kiti chu pasal a dinga peh ahina toh kilhon a, numei jong pasal a kona peng ahina toh kilhon a, amani jong adam kumkho hon a kilhah kang hel a Pathen in achung hon a, aphatthei bohna, alungsetna achan jing hon dingin, Pathen in vangboh hon hen lang. Kani jongle, homcha hijongle, Imphal gamgi in jong, kipana jal in, envelope neocha kasem in, hichu Pakai mina kahin pe, hichu Pakai mina tante. Hingjing ka Pathen u, nangman neilungset uvin, tuni nikho nikho hoitah neipeh toh kilhon in. Tuni, tu phat tah hin, mounu hiche insung a lut theina phat kin, ka pute, ka pate uvin, thusap jat chom chom ana nei ta jing jongle, tunin nangma min pan a, lomlutna kanei thei jeh uvin, na min loupi kathangvah uvin kahi, Pakai. Tunia pat a hi, mouvin, insunga um, a u, anao, anu, apa, teho cheng toh, loikhom a kipah dela hiche lai mun a pat a lah ding tah jeh hin, Pathen settona thei um intin, hiche lai mun hi ama dinga chelkhah louna ana hita jeng jongle, tuni nikho a pat a ama dinga mun lemchang ahung hi a, neh le chah, sil le chen holna mun ahung hi a, Pakai. Na thuhing choihoina mun ahung hi jou theina dingin, nangman vang naboh Ijakai te ho um dingin kan thum ahi. Insung nama leng lam kit le na phat nan la jou theina dingin hin dinpin. Tahsa le lhagao a Pakai nangma hin mapui jing dingin tin, ni nga kipa thusei le na panpi na ngen huhhingpu ka Pakai u Jesu Christa mina kong tao ahi. Pakai dinkim namtui bang hin kho no.